Afrodita es la diosa del amor y la belleza en la mitología griega, sin embargo, pocos conocen la historia de su curioso origen, el cual acontece como consecuencia de la lucha entre el titán Cronos y su padre Urano, por el poder absoluto del universo. Cronos, mientras su padre Urano dormía, lo castró, haciendo que el titán Cronos lanzara un grito que se escuchó en todo el universo. Luego de castrar al dios cielo, Cronos lanzó los testículos de su padre al mar, cerca de la famosa isla de Chipre. Debido a la sangre de Urano, el cielo se tornó de un color rojo intenso, y los mares se descontrolaron. Debido a la sangre, el esperma de Urano, y la espuma del mar, algo comienza a formarse en las profundidades. En las playas de la isla de Chipre, las ninfas admiraban lo que sucedía en el mar, y se sorprendían por lo que veían. Sin embargo, los habitantes de la isla no estaban tan entusiasmados, ya que pensaban que lo que podría estarse formando en el mar era un monstruo. De repente, con la desaparición del manto negro de Nyx, y la llegada de Hemera, la diosa del día, el mar se calmó completamente, luego una brisa fresca y tranquila, trajo consigo un aroma espectacular. Sorpresivamente, de los mares surgió la más perfecta fémina que haya existido jamás. Su rostro era perfecto y su peso estaba distribuido en todos los lugares correctos, formando unas curvas incomparables. La armonía era única, como jamás se había visto. Cuando la mujer emergió completamente, no quedaron dudas, esta definitivamente debía ser una diosa. Cuando la mujer llegó a la isla, comenzaron a aparecer flores a sus pies. La noticia de tan despampanante diosa llegó al Olimpo con rapidez, y los dioses ordenaron que la buscaran. Al encontrarla, la vistieron con un vestido hermoso. Cuando la diosa llegó al Olimpo, astuta y maliciosamente, dejó resbalar su vestido, para que así todos admiraran su original belleza. Cuando los otros dioses la vieron, tampoco quedaron dudas, esta en definitiva era la belleza y el amor personificados.